Audio Jungle. Kardo Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha Gulaghat pen kevang bom ihum tata sumo hotel akulat patong rai kedam tang arkoi ni phai trok arni kang sapor phai hinira achitim apor malom bukajan police station angkang balipothar number adorso national highway 39 atovar pi krongthom kachetok along chit along inut michael dhanpu kachubi hotel akulat gulaghat pen dimapur anat kedam bom tata sumo patong pirai son sibirta kirip dunlong atengke gulaghat pen dimapur anat kedam bom apor ahut aprang pen men scooty pen osomar school kaching thumdun tovar hatut pet amat pakhang un ac kulat patong railo pusi adong araya pen thanpon labenan pardaki thike jang ahir ing tangrak arenga hukiso awelang puta nang pachini dun bang sobirta bukajan raikom sai khia tumlong si tong sekot pen adimak long an pali dun si do ana sai setame chepari deng pon bukajan pen sarkurubi Karbi Anglong news কি আছিল একচুৱেলি এইটো দোকানটো ভাঙি গৈছে সুমত এটা নাগালেণ্ডৰ সুমত এটা মানে সোমাই গৈছে আহি মানে স্কুটি এটা বচোৱা এতিয়া মানুহ কিবা হৈছে নেকি নাই হয় মানে মাইনৰ ইঞ্জুৰি হৈছে থানাৰ পৰা মানুহ আহিছে গাড়ী দুটা লৈ গ'ল Karbi risonim so rongaje ingdeng plikep rasirkep aphan ke pachun ponje aphan tirikam amai kangnipon ar koini phai troxiar ni taralang so along non ke wangji thang ni phai khre pho arni Karbi risonim so rongaje ke pachun ponje aphan pura tarlang so along tirikam amai kangnipon labang swamai kangnipon along KCS Meipu Chondro Singh Krolapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Sitame Chetong Dunsi labang swamai along non ke wangji arongaji koson si ke pachun ponji mapu aputhak jingke chethan jimung pon lapen labang swamai along kaching ki pon along penang an ke thi kidinga tum sitame chetong dunsi mesen pen labang swamai pachun pon News Desk Report Karbi Anglong News Dikiaba sirke pangdeng Karbi sum sorong aja karjula kalon pon dia ini sing tangkring kiri kamu mai sem kono sila bangso amai kita angkang aningkan dikiaba sirke pangdeng Karbi sum sorong aja kiri kamu mai kecari pon atumle thot se non ke bangji dikiaba sirke pangdeng sebab kecari pon ini itu kan kita ngasong dan kado ini cuma halo kedamtang aningkan kele dan meser lapel tangka maha mu kata mencenglok asal kita kiki ke kanpon dia kan kita langsung ini kedamlong atau ini sih kan sangjendo alang diklaim ekran jalang itu malah langsung ini ke cete pensi uthot alang itu malah tapi kebra sirket andeng kan sumsorong aja nengkan sini ini pada itu harman jalan itu mahin pensi uthot jadi pon Sining theo atau bukan dia kami Karbi Aktia di kan di bawah masa cing honpen kalau sokot ke bang yang deng masakan di dong aja long cerap nanti itu sudah nanti itu kuning theo kalau sir and he sir mana itu cipai bilang masih cipai dah si jadi tu ke semeter bang ke la non ke bang di la sel kalian masih kerja sekon setelah peneng la pikir sirke bang deng arong aja bang ke dikep pasir kep arong aja bang ke lah ke bangji 2024 suri ini ring kore planning kan labang so share kali labang si divisi kon matlo labang so kalaman nasi pengen aplikar ke betul ke asonte na mungkin klaim ke nambo Thak phiar asimbon alira tumpen pherang ke amai ke phapon ar koini phai troxiar ni dokmoka tourism IB along thak phiar asimbon alira tumpen chepater pipom si ingdeng hini Karbi pindeng sumpot ka chepate ar koini phai khre pho arni rasingja aklam along ke padoponjia puthak pherang ke amai ke phapon non ke bangja ar koini phai khre pho arni Karbi pindeng sumpot ka chepate ke padoponji aphan ar koini phai ner gem arni pen amen thapon pangcheng ponpo form anam inut abang phialong pharo hini lapen passport photo isinangji pusi ningje pon Kachepati dunji ning ke hang abang phiatum details kachini ji aphan 602664383 lapen 7896042688 along humri ignon bang so pherang ke amai long meiphi junaki kropi chunbang lila rong pharpi lapen members klemra pet atum chetong don dokmoka pen vai song terang Karbi Anglong News
terang ke mai ke pha kon ke la thak prira simbol naliu pindeng sumpot ke cepati ponji pula dak dok muka rasenja klamalong tari krepo army si ke cepati ponji pula sila tenak ke tari nerket army ke cepati dunji abang thi ahem pu tukan anta tenak ke amen ke thapon po pula bangke hari ini form pack long la sila so form long bangke passport pack cipidu nangji la kene long ke form long bangke la anhen Pulis asai phu Pranab Das lapen sarthe terang arong amikar Veronica Tisopi atum angbong lamki ke klang Pirthia long lamki ke thenai ke arlo so lamki henlo la son thot si ke damtang ar koini bhai pho arni kang sapor bhai pho apor malom Dwarbagori constituency ke parlu jaseme Tolamara police station angkang sarthe terang arong amikar Samuel Ingti ahemasor Veronica Tisopi lapen pulis asai phu Pranab Das angbong lamki ke klang Pinpor dame pulis asai phu Pranab Das aprang ke Dolamara thana alongsi sai choklem bom laswa huta Pranab Das ki kechok chidokok ama Dolamara thana along penta transfer det lupusi berta riptun long lapen lapu Veronica Tisopi ke asa kamsi choklem bom pusi pang thek pon long Kedamdang arni kang sam aporahut rong arat pen ke pang theklong atengki Pranab Das si Tisopi ahem anwangsi ke ponji aphan bor ibom ahut ahem asor Samuel chethek dun long loksi hang ser ahut rong asor pen nepdun chek aphi Dolamara thana atumsi chepari deng ponlo Penang anjing kiching waidiat aphi Dolamara thana osi Kulendro natlapen atoi ani atum achor Samuel Ingti aphansi hodhai thuetlo bontalapu Veronica Tisopi ki arji dingklui penta ahok hea kamta choklem bombu ateng pen ar koini phai trok aning ve sarthi terang arong asar ahema mai pedulu Mai long rong isi rong asar Thomson terang sorkari gaubura atum bangheni VDP me phulapen rong isi chedon sar si Veronica Tisopi aphanke rong chak chelu pusi cheparai ponlo Lapen lapu Tisopi ahemasor Samuel pentami rong arat ka chedon atengsi chedon dun popusi lamchak jipipon tangte sarthe terang arong asar lapen rat kaning je alam thile arjuponik sina Kajironga pen risaningti Karbi Anglong News Tangde non akai ke sarkar pen stame alo sumara tumhan ke kanghon kajinso buptik an lasi lasona por hulbang si ili tumang je la Veronica Tisopi alang li ki claim ki dam ot puthak nang li tum pen PC puponji misen pusi puji ma mate ko son ti puji so puthak nang li tum ke ene phong ta lang li ke la son si ki claim son si ni tum ke chini dun bom lo sitan ni tum ar akai ta ne the ne dun de na tum jata sai si sita to vi son bang ke lang li mi thang atum hem tan si lai report klang lo ma si li tum ke chok chi pu thek long lo te ma ke no da kam long ke ma ti da chi don thek thi la si sor lu tum han ke kang thur pon ke la son ke he no da kam ke chi plang pli pu ja lo na li tum ke sak ke mi si ke son te lasila nang li tum la alo sumar ahin tum pen bangela ni phan bangke ko son lo dak arong pawang long phat chok ma mate pawang long li tum ke rat ke chi don ateng bute la phan ke accept thek thelo bon accept thek thelo ke di ta rat chi don si ke me mati rat si ke thi no dat ba ni vel le ke the gali si rat si ke thi ni tum la rat kaching wai long si la ke ni tum chi parai po mo ham si la so la ke paklang thapu